Алагиры ма аив кӕнынц сӕйраг парчы алфамбылай. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компани уӕлдай зӕхх ласы ӕмӕ дзы йӕ бынаты ӕвӕрдзысты тротуарон плиткӕ кӕнӕ къӕйдуртӕ. Фӕзындзӕн дзы бандӕттӕ ӕмӕ рухсгӕнӕн системӕ. Куыстытӕ фӕуыдзысты сентябры кӕронмӕ. Парк рамбылдта ӕнцонвадат царды архайды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты. Ахсджиаг проектӕн рахай кодтой 80 милуан сомы чысыл цухӕй. Ацы проектыл нӕ район архайдта ӕртӕ Фарон Уӕрӕсейы конкурсы астӕу рамбылдтам. Йӕ хцайы фӕрӕзтӕй хӕццӕ кӕны 80 миллионмӕ ӕмӕ куыстытӕ хъуамӕ фӕуой фыццӕгӕм ноябрмӕ. Цы подрядчик рамбылдта ацы конкурсы, уый йӕ куысттӕ фӕраздӕр кодта ӕмӕ мӕнӕ тысячи столетие крещения Алании цы бӕрӕгбӕттӕ уыдзысты, ёмӕ йӕхи цӕттӕ кӕны, цӕмӕй сентябры кӕронмӕ куыстытӕ фӕуой. Уӕхӕдӕг ӕй уынут дыууӕ тракторы ӕмӕ дзы дыууӕ самосвалы кусы абон ӕмӕ нӕ зӕрды дарӕм, афойнадыл ацы куыстӕ кӕй фӕуыдзысты.